La tormenta golpeaba el valle con una furia que parecía arrancar la tierra misma de sus raíces. El cielo estaba negro como la noche más profunda, roto solo por relámpagos que iluminaban el caos con destellos cegadores, como si el mundo estuviera al borde del fin. La lluvia caía en torrentes implacables, un diluvio que convertía el suelo en un río de lodo y destruía todo a su paso. El viento rugía entre las colinas, arrancando árboles de cuajo y haciendo temblar las casas del pequeño pueblo de Santa Clara como si fueran de papel. En medio de ese infierno desatado, una figura solitaria luchaba por su vida. Era Luna, una pastora alemán de pelaje marrón oscuro, con ojos ámbar que brillaban bajo los relámpagos como dos faros de esperanza. Sus patas estaban hundidas en el barro, su cuerpo temblaba bajo el peso del frío y la lluvia, y su respiración era un jadeo débil que apenas se oía entre el estruendo. Estaba tan agotada que apenas podía mover la cola. Pero no se rendía. No podía rendirse. No mientras su dueño, Jorge, estuviera perdido en algún lugar, atrapado en esa pesadilla de agua y truenos. Luna había sido el corazón de la finca de Jorge durante 7 largos años. Él era un hombre de campo, con manos ásperas por el trabajo y una voz grave que resonaba en los campos de maíz. Vivían en una casa sencilla al pie de una colina, rodeados de gallinas que cacareaban al amanecer y cercas que Jorge reparaba con paciencia. Cada mañana, él silbaba una melodía mientras encendía el fogón y Luna trotaba a su lado, sus orejas atentas a cada sonido del viento. Ella lo seguía como su sombra fiel, ladrando a los zorros que rondaban el corral, vigilando la finca como si fuera su reino. Pero esa noche, la tormenta lo cambió todo. Había llegado sin avisar un monstruo de agua y viento que destrozó su mundo en un parpadeo. La finca, su hogar, todo lo que conocían, quedó a merced de la naturaleza enfurecida. Todo empezó al atardecer, cuando el cielo se tiñó de un gris amenazador. Jorge salió corriendo hacia el corral, preocupado por las gallinas que corrían en círculos bajo las primeras gotas. «Quédate dentro, Luna», gritó, cerrando la puerta tras de sí. Pero ella no podía obedecer. Sus instintos le gritaban que debía estar con él, que algo terrible estaba por venir. Lo siguió bajo la lluvia que comenzaba a azotar, sus patas chapoteando en el barro mientras corría tras su figura alta y encorvada. El viento aullaba como un lobo hambriento, los truenos retumbaban como cañones, y entonces la tierra misma se rebeló. Un deslizamiento de lodo y rocas se desató desde la colina, una avalancha que rugió downhill con una fuerza imposible de detener. Jorge gritó algo, un grito desesperado que el estruendo ahogó por completo. Luna intentó alcanzarlo, sus garras arañando el suelo resbaladizo, pero el lodo la golpeó como una ola gigante, arrastrándola hacia la oscuridad. Enterrada viva. El barro la tragó en segundos, un peso aplastante que la hundió bajo la tierra húmeda y fría. Sus ojos se cerraron por la fuerza del impacto, su hocico se llenó de lodo, y el mundo desapareció bajo una tumba improvisada. El aire era casi inexistente, un hilo débil que apenas llegaba a sus pulmones entre el barro que la aplastaba. Su cuerpo estaba inmóvil, atrapado bajo toneladas de tierra, pero su corazón seguía latiendo, lento, terco, negándose a apagarse. No sabía cuánto tiempo llevaba allí, si eran minutos, horas o una eternidad. La tormenta rugía arriba, un eco lejano de lluvia y truenos que apenas atravesaba su prisión de lodo. Sus orejas captaban el goteo del agua filtrándose entre las grietas, pero nada más. Jorge no estaba. Nadie estaba. Creían que estaba muerta, perdida para siempre bajo la tormenta. Arriba, Jorge luchaba por encontrarla. Había sobrevivido al deslizamiento por puro milagro, aferrado a un árbol que resistió la avalancha. Su rostro estaba cubierto de barro, sus manos sangraban por los cortes de las ramas y su voz estaba rota de tanto gritar. «Luna. Luna, por favor, responde», clamaba, tropezando entre los escombros mientras la lluvia lo golpeaba sin piedad.
pero no había señal de ella. El viento se llevaba sus gritos, la oscuridad lo cegaba. Y el lodo cubría todo rastro de su perra. La había perdido, su compañera leal, la que dormía a sus pies y lo miraba con esos ojos ámbar llenos de amor. Se dejó caer de rodillas, la lluvia mezclándose con las lágrimas que no podía contener, convencido de que la tormenta se la había llevado para siempre. Bajo la tierra, Luna peleaba por cada aliento. El peso del barro aplastaba su pecho, el frío se filtraba en sus huesos como un veneno lento. Sus patas temblaban, intentando moverse, pero el espacio era nulo. Sus garras arañaban débilmente, buscando un escape que parecía imposible. El pánico la envolvía como una sombra, pero también el recuerdo de Jorge, su silbido al amanecer, su mano rascando su cabeza, el calor de su voz diciendo buena chica. No podía dejarlo solo. Gimió, un sonido roto que apenas salió de su hocico, pero que resonó en la tierra como un grito de resistencia. Estaba viva, aunque nadie lo supiera. Estaba luchando, aunque el mundo la diera por perdida. De repente, un sonido nuevo cortó el silencio de su tumba. Pasos pequeños, rápidos, chapoteando en el barro justo encima de ella. Una voz infantil, débil pero clara, atravesó la lluvia como un rayo de esperanza. Oí algo. Hay algo vivo aquí abajo. Luna levantó las orejas con un esfuerzo que le costó todo, su corazón latiendo con fuerza renovada. Era un niño, alguien que no conocía, pero sus pasos estaban tan cerca que podía sentir como el suelo temblaba. ¿Estás ahí? Aguanta, gritó la voz, y un par de manos pequeñas comenzaron a cavar en el barro con una furia desesperada. Luna gimió de nuevo, más fuerte, un lamento que era una súplica y una promesa al mismo tiempo. El barro se movió, una chispa de aire fresco tocó su hocico y por primera vez en lo que parecía una eternidad, sintió que no estaba sola. ¿Quién era ese niño? ¿Podría sacarla de esa tumba antes de que el lodo y la tormenta la reclamaran para siempre? La lluvia seguía cayendo, el trueno retumbaba y el tiempo se agotaba como el aire en sus pulmones. El lodo era una tumba fría y húmeda, un peso que aplastaba a Luna con cada segundo que pasaba bajo la tierra. La oscuridad la envolvía como un manto, sus ojos ámbar apenas abiertos en la negrura, nublados por el barro que se pegaba a sus pestañas. El aire era tan escaso que cada respiración era una lucha, un jadeo débil que raspaba su garganta y llenaba sus pulmones de un frío cortante. Sus patas estaban inmóviles, atrapadas bajo el peso del deslizamiento que la había sepultado, y sus garras temblaban, arañando la tierra en vano. Estaba tan débil que apenas podía gemir. El sonido de la tormenta llegaba amortiguado desde arriba, un rugido lejano de truenos y lluvia que parecía burlarse de su situación. Pero entonces, esos pasos pequeños y rápidos resonaron sobre ella, un eco que cortó el silencio de su prisión. La voz infantil gritó de nuevo, más cerca esta vez, llena de urgencia y asombro. Está viva, lo sé, está aquí abajo. Luna levantó las orejas con un esfuerzo que le costó todo, su corazón latiendo con una chispa de esperanza que se negaba a apagarse. Arriba, la lluvia caía sin piedad, un diluvio que convertía el valle en un mar de barro y escombros. Pablito, un niño de apenas 10 años, estaba empapado hasta los huesos, su chaqueta azul pegada a su cuerpo delgado por el agua helada. Sus botas se hundían en el lodo con cada paso, sus manos temblaban por el frío, pero sus ojos oscuros brillaban con una determinación feroz. Era el hijo menor de la familia Díaz, que vivía a medio kilómetro de la finca de Jorge. Había escapado de casa esa noche, desobedeciendo a su madre que le gritaba que se quedara dentro. Voy a buscar a don Jorge, había dicho, su voz pequeña pero firme, antes de correr bajo la tormenta con una linterna en la mano. No sabía qué lo impulsaba, tal vez las historias que su padre le contaba sobre los perros valientes, o tal vez el instinto de un niño que no podía quedarse quieto mientras el mundo se derrumbaba.
Pero cuando llegó a la colina y oyó ese gemido débil bajo el barro, supo que no podía dar marcha atrás. «Aguanta, ya voy», gritó Pablito, cayendo de rodillas frente al montón de tierra húmeda. La linterna temblaba en su mano. El haz de luz cortando la lluvia mientras iluminaba el suelo cubierto de lodo. Sus manos pequeñas se hundieron en el barro, arañando con una furia desesperada que parecía imposible para alguien tan frágil. El lodo era pesado, pegajoso, y se deslizaba entre sus dedos, pero no se detuvo. «No te voy a dejar morir», exclamó, su voz quebrándose por el esfuerzo y el miedo. La lluvia le golpeaba la cara, el viento le arrancaba el aliento, pero cada gemido de Luna era como un latido que lo mantenía en marcha. El barro estaba frío, tan frío que le entumecía las manos, pero seguía cavando, sus uñas rompiéndose contra las piedras enterradas en la tierra. Bajo el lodo, Luna sintió como el peso sobre ella se movía, apenas un poco, pero suficiente para dejar entrar un hilo de aire fresco. Era como un milagro. Gimió de nuevo, más fuerte, un sonido que resonó en su tumba como un grito de vida. Sus patas temblaron, intentando ayudarse, pero el espacio era mínimo y el agotamiento la aplastaba casi tanto como la tierra. El frío se filtraba en sus músculos, el agua goteaba sobre su hocico, mezclándose con el barro que lo cubría. Pero esa voz, esos pasos, esas manos que cavaban sobre ella, eran una promesa de salvación. No sabía quién era, no reconocía el tono agudo de un niño, pero confiaba en él. Sus orejas se crisparon, captando el chapoteo del lodo y el jadeo de Pablito, y algo dentro de ella se aferró a esa esperanza con una fuerza que no sabía que aún tenía. Pablito cavó más rápido, el barro salpicando su rostro y su chaqueta mientras la lluvia lo azotaba sin descanso. «Te escucho, no te rindas», gritaba, aunque el viento se llevaba sus palabras. Sus manos encontraron una roca grande, demasiado pesada para moverla solo, y por un momento, el pánico lo envolvió. «No, no, no», exclamó, golpeando la piedra con sus puños pequeños. Pero entonces lo vio, un hueco al lado, un espacio donde el lodo era más suelto. Se lanzó hacia allí, arañando con renovada energía, y de repente, sus dedos tocaron algo cálido y áspero. Era pelo. «Te encontré», gritó, su voz temblando de alegría y miedo. Cavó más profundo, apartando el barro con las manos y los brazos, hasta que el hocico de Luna emergió de la tierra, cubierto de lodo pero vivo. Luna abrió los ojos con esfuerzo, la luz de la linterna cegándola por un instante. El aire fresco llenó sus pulmones, un alivio que la hizo temblar, pero el peso del lodo aún la aplastaba, manteniendo su cuerpo atrapado. Gimió, lamiendo débilmente la mano de Pablito, y él dejó escapar un sollozo de alivio. «Estás viva», exclamó, acariciando su hocico con dedos temblorosos. Pero la alegría duró poco. La tormenta no se detenía, y el lodo seguía siendo una trampa mortal. Pablito intentó tirar de ella, sus manos resbalando en el barro, pero Luna era demasiado pesada, demasiado débil para salir sola. «No puedo sacarte», gritó, su voz quebrándose por la frustración. La lluvia caía más fuerte, el trueno retumbaba como una amenaza, y el barro parecía cerrarse de nuevo sobre Luna. A lo lejos, Jorge seguía buscando, su figura tambaleándose entre los escombros de la finca. «Luna, ¿dónde estás?», gritaba, su voz ronca y rota por el cansancio. Había perdido la esperanza, convencido de que su perra estaba muerta, enterrada bajo la colina que se había derrumbado. Pero entonces, un sonido débil atravesó la tormenta, un gemido, seguido por la voz aguda de un niño. Jorge levantó la cabeza de golpe, sus ojos escaneando la oscuridad bajo la lluvia. «Luna», murmuró, su corazón latiendo con una chispa de vida. Corrió hacia la colina, tropezando en el barro, sus botas hundiéndose con cada paso. El viento lo golpeaba, la lluvia lo cegaba, pero no se detuvo. Algo le decía que su perra estaba allí, luchando por él.
Pablito seguía cavando, sus manos sangrando por las rocas y el esfuerzo. No te rindas, por favor, suplicaba, apartando el lodo con una fuerza que no sabía que tenía. Luna gimió de nuevo, sus patas temblando mientras intentaba ayudarse, pero el peso era demasiado. El niño miró a su alrededor, buscando algo que lo ayudara, y vio un palo grueso entre los escombros. Corrió hacia él, resbalando en el barro. Y lo arrastró hasta el agujero. «Voy a sacarte con esto», gritó, clavando el palo en la tierra junto a Luna. Empujó con todo su cuerpo, usando el palo como palanca, y el lodo comenzó a ceder, un poco, solo un poco. Pero no era suficiente. La lluvia seguía cayendo, el trueno resonaba, y el tiempo se agotaba. Entonces, una figura alta emergió de la oscuridad bajo la lluvia. Jorge llegó a la colina, su rostro pálido y cubierto de barro, sus ojos abriéndose de par en par al ver a Pablito y el hocico de Luna asomando del lodo. «Luna», gritó, su voz cortando el aire como un relámpago. Corrió hacia ellos, cayendo de rodillas junto al niño. «¿Qué está pasando aquí?», exclamó, su mirada pasando de Pablito al agujero. El niño lo miró, sus ojos llenos de lágrimas y esperanza. «Está viva, don Jorge, pero no puedo sacarla solo». Jorge sintió como su corazón se detenía por un instante, y luego se lanzó al barro con una furia desesperada, sus manos uniéndose a las de Pablito. ¿Podrían sacarla a tiempo? El lodo seguía cediendo, la lluvia seguía cayendo, y Luna estaba al borde de sus fuerzas. Lo que pasaría después cambiaría todo. El barro era un enemigo implacable, una masa fría y pegajosa que parecía aferrarse a Luna con garras invisibles. La lluvia caía como un castigo del cielo, golpeando la colina con un estruendo que ahogaba los gritos de Jorge y Pablito. Los relámpagos iluminaban sus rostros cubiertos de lodo, reflejando el miedo y la determinación en sus ojos. Luna yacía atrapada bajo la tierra, su hocico apenas asomando del agujero que Pablito había cavado con sus manos pequeñas y ensangrentadas. Sus ojos ámbar estaban nublados, su respiración era un jadeo débil que apenas movía su pecho. Estaba tan cerca de rendirse que su cuerpo temblaba como una hoja en el viento. El peso del lodo la aplastaba, el frío le robaba las últimas fuerzas, pero los sonidos de Jorge y Pablito cavando sobre ella eran un faro en la oscuridad, un motivo para seguir luchando. Jorge estaba de rodillas junto al agujero, sus manos grandes hundidas en el barro mientras arrancaba puñados de tierra con una furia desesperada. Su rostro estaba pálido bajo la capa de lodo, sus ojos brillaban con lágrimas que la lluvia ocultaba. «Luna, mi niña, aguanta», gritaba, su voz ronca cortando el rugido de la tormenta. Había perdido todo esa noche, el corral, las gallinas, la paz de su finca, pero perder a Luna era un golpe que no podía soportar. Ella era más que una perra, era su sombra, su consuelo en las noches solitarias, la que lo miraba con esos ojos ámbar como si entendiera cada palabra que no decía. Sus manos temblaban por el cansancio, sus dedos sangraban por las rocas que encontraba en el lodo, pero no se detenía. «No te voy a dejar aquí», rugió, empujando el palo que Pablito había clavado en la tierra como palanca. Pablito estaba a su lado, su cuerpo pequeño temblando por el frío y el esfuerzo. La linterna yacía olvidada en el barro, su luz parpadeando bajo la lluvia mientras él cavaba con las manos y un palo roto que había encontrado entre los escombros. «Está viva, don Jorge, lo sé», exclamó, su voz aguda quebrándose por el agotamiento. Sus manos estaban rojas, las uñas rotas, pero seguía arañando el lodo con una energía que parecía imposible para un niño tan frágil. Había oído los gemidos de Luna por pura casualidad, un sonido que lo había guiado a través de la tormenta como un hilo invisible. Ahora, con Jorge a su lado, sentía que no podía fallar. «Vamos, podemos sacarla», gritó, empujando el palo junto al hombre, sus botas resbalando en el suelo empapado. El lodo cedía lentamente, demasiado lentamente. Cada puñado que arrancaban dejaba entrar un poco más de aire,
pero también revelaba lo grave que era la situación. Luna estaba enterrada más profundo de lo que pensaban, su cuerpo atrapado bajo una capa de tierra y rocas que se había solidificado con la lluvia. Sus patas traseras estaban inmóviles, su cola apenas se movía, y el barro seguía presionando su pecho como una prensa mortal. Gimió de nuevo, un sonido roto que hizo que Jorge se detuviera por un instante, su corazón apretándose de dolor. Luna, no te rindas, por favor, suplicó, su voz temblando mientras miraba su hocico cubierto de lodo. Ella intentó lamer su mano, un gesto débil pero lleno de amor, y eso fue suficiente para encender una chispa de furia en él. Pablito, empuja conmigo, gritó, agarrando el palo con ambas manos y apoyando todo su peso contra él. El palo crujió bajo la presión, la madera húmeda temblando mientras Jorge y Pablito empujaban juntos. El lodo se movió, un gruñido profundo resonó en la tierra, y por un momento pareció que funcionaría. Pero entonces, un trueno ensordecedor retumbó en el cielo, y la lluvia se intensificó, cayendo en oleadas que convirtieron el agujero en un pozo de agua y barro. No, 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 exclamó Pablito, su voz perdida en el viento mientras el lodo comenzaba a deslizarse de nuevo, amenazando con cerrar el hueco que habían abierto. Jorge gruñó, sus músculos temblando por el esfuerzo mientras intentaba mantener el palo en su lugar. No te voy a perder otra vez, rugió, su rostro contorsionado por la desesperación. Pero el agua seguía cayendo, el lodo seguía cediendo, y Luna estaba cada vez más débil. De repente, un relámpago iluminó la colina y Jorge vio algo que le heló la sangre. Otra parte de la colina, debilitada por la tormenta, comenzaba a deslizarse, una masa de tierra y rocas que rugía downhill hacia ellos. «Cuidado», gritó, empujando a Pablito hacia un lado mientras el lodo los golpeaba como una ola. El impacto los hizo retroceder, el palo se rompió con un chasquido seco, y el agujero se llenó de nuevo, cubriendo el hocico de Luna con una capa de barro fresco. «Luna», exclamó Jorge, arrojándose hacia el agujero con las manos desnudas, cavando como un hombre poseído. Pablito cayó al suelo, tosiendo y temblando, pero se arrastró de vuelta, sus manos uniéndose a las de Jorge. «No puede morir, no puede», sollozó, el lodo salpicando su rostro mientras arañaba la tierra. El tiempo se agotaba. La tormenta no les daba tregua, el nuevo deslizamiento había empeorado todo, y Luna estaba al borde del colapso. Sus gemidos eran apenas audibles ahora, un susurro que se perdía en el rugido del viento y la lluvia. Jorge sintió como su corazón se rompía, pero no podía parar. «Te sacaré, lo prometo», gritó, sus manos sangrando mientras apartaba el lodo con una furia que desafiaba la naturaleza misma. Pablito empujaba a su lado, sus lágrimas mezclándose con la lluvia, su voz suplicando entre jadeos. «Aguanta, por favor, aguanta». El barro cedía poco a poco, el hocico de Luna volvió a asomar y Jorge sintió un destello de esperanza. Pero el agua seguía subiendo, el lodo seguía cayendo, y la colina temblaba como si estuviera a punto de derrumbarse por completo. Entonces, un sonido nuevo cortó el caos. Botas pesadas chapoteando en el barro, voces adultas gritando a lo lejos. «Por aquí, los vi», resonó una voz grave sobre el rugido de la tormenta. Jorge levantó la vista, sus ojos abriéndose de par en par al ver figuras corriendo hacia ellos bajo la lluvia. Era un grupo de vecinos del pueblo, liderados por el padre de Pablito, que habían salido a buscar al niño perdido. Llevaban palas, cuerdas y linternas, sus rostros tensos por el miedo y la urgencia. «Jorge, Pablito», gritó el hombre, cayendo de rodillas junto a ellos. «¿Qué está pasando?». Jorge apenas pudo hablar, su voz rota por el esfuerzo. «Luna, está enterrada, ayúdenme», suplicó, sus manos temblando mientras señalaba el agujero. El padre de Pablito asintió, gritando órdenes a los demás. «Traigan las palas, rápido». Los hombres se lanzaron al barro,
sus herramientas cortando la tierra con una velocidad que Jorge y Pablito nunca podrían igualar. Las palas levantaban el lodo en grandes montones, las cuerdas se tensaban mientras tiraban de las rocas y el agujero crecía con cada segundo. Luna gimió de nuevo, un sonido débil pero vivo, y Jorge sintió como su corazón latía con fuerza renovada. «Está ahí, la veo», exclamó Pablito, su voz temblando de emoción mientras señalaba el pelaje marrón de Luna emergiendo del barro. Los hombres redoblaron sus esfuerzos, el lodo volando bajo la lluvia, y Jorge se arrojó al agujero, sus manos buscando el cuerpo de su perra. El agua subía, la colina temblaba, y la tormenta rugía como una bestia enfurecida. ¿Podrían sacarla antes de que todo se derrumbara? Luna estaba tan cerca, pero tan frágil, y el destino pendía de un hilo en medio de la noche más oscura. La tormenta rugía como una bestia herida, su furia desatada golpeando la colina con lluvia y viento que parecían decididos a enterrar a Luna para siempre. El lodo era una trampa mortal, un mar oscuro que subía con cada segundo, amenazando con ahogar el agujero donde yacía la pastora alemán. Jorge estaba dentro del pozo improvisado, sus manos temblando mientras apartaba el barro que cubría a su perra. Sus ojos estaban llenos de lágrimas que la lluvia no podía lavar, su voz rota gritando su nombre. «Luna, mi niña, estoy aquí», exclamaba, sus dedos sangrando mientras arañaba la tierra con una desesperación que cortaba el alma. Pablito estaba a su lado, empapado y temblando, sus manos pequeñas empujando el lodo con una fuerza que no sabía que tenía. «No te rindas, Luna», suplicaba, su voz aguda resonando entre los truenos. Los vecinos cavaban a su alrededor, las palas cortando el barro con un ritmo frenético, las cuerdas tensándose mientras tiraban de las rocas que atrapaban a la perra. Luna estaba al borde del colapso. Sus ojos ámbar apenas se abrían, nublados por el lodo y el agotamiento, su respiración era un jadeo débil que apenas movía su pecho cubierto de barro. Estaba tan débil que no podía ni gemir. El peso de la tierra la aplastaba, el agua helada se filtraba en el agujero, lamiendo su pelaje y robándole el poco calor que le quedaba. Pero los sonidos de Jorge, de Pablito, de las palas golpeando la tierra, eran un eco que la mantenía viva. Sus orejas temblaron, captando la voz de su dueño, y su cola se movió apenas, un leve temblor que era más una promesa que un movimiento. No podía rendirse. No mientras él estuviera allí, luchando por ella como ella siempre había luchado por él. El padre de Pablito, un hombre corpulento llamado Miguel, lideraba a los vecinos con gritos que cortaban el viento. «Más rápido, el agua sube», rugía, su pala levantando montones de lodo que salpicaban bajo la lluvia. Los relámpagos iluminaban la escena, proyectando sombras largas y dramáticas sobre la colina destrozada. El agujero crecía, el barro cedía, y poco a poco, el cuerpo de Luna emergía de su tumba. Jorge sintió cómo sus manos tocaban su pelaje marrón, frío y empapado, pero vivo. la tengo», gritó, su voz quebrándose por la emoción mientras deslizaba los brazos bajo su cuerpo. Pero el lodo no quería soltarla. Una roca grande seguía atrapando sus patas traseras y el agua subía más rápido, llenando el pozo como una piscina mortal. «Ayúdenme con esto», exclamó, mirando a Miguel con ojos desesperados. Miguel dejó caer su pala y se arrojó al agujero junto a Jorge, sus manos fuertes agarrando la roca con un gruñido. «1, 2, 3, ahora», gritó, y juntos empujaron con todas sus fuerzas. La roca gimió, el lodo se movió, y con un crujido profundo, se liberó, rodando a un lado con un chapoteo. Jorge tiró de Luna con un esfuerzo que le arrancó un grito, sus músculos temblando mientras la levantaba del barro. El agua le llegaba a las rodillas, el lodo resbalaba entre sus dedos, pero no la soltó. «Suban, rápido», gritó Miguel, ayudando a Jorge a salir del pozo mientras los otros hombres tiraban de las cuerdas para sacarlos. Pablito se aferró al brazo de su padre, sus ojos clavados en Luna mientras la lluvia golpeaba su rostro.
Jorge cayó de rodillas en el barro fuera del agujero, Luna en sus brazos, su cuerpo temblando violentamente por el frío y el cansancio. Luna, mi niña, sollozó, abrazándola contra su pecho mientras el lodo y el agua goteaban de su pelaje. Ella gimió débilmente, sus ojos abriéndose lo suficiente para mirarlo, y lamió su mano con una ternura que hizo que Jorge rompiera en llanto. Pablito se arrastró hacia ellos, su chaqueta azul colgando como un trapo mojado, y acarició el hocico de Luna con dedos temblorosos. «Lo hicimos, don Jorge, lo hicimos», exclamó, su voz temblando de alegría y agotamiento. Los vecinos se reunieron a su alrededor, sus palas cayendo al suelo mientras jadeaban por aire, sus rostros reflejando una mezcla de alivio y asombro. La tormenta seguía rugiendo, pero algo cambió en el aire. Los truenos se alejaban, la lluvia comenzaba a amainar, como si la naturaleza misma hubiera decidido darles un respiro. Miguel puso una mano en el hombro de Jorge, su voz grave cortando el silencio. «Es un milagro que esté viva», dijo, mirando a Luna con respeto. Jorge asintió, incapaz de hablar, sus brazos apretando a su perra como si temiera que el lodo volviera a reclamarla. Pablito sonrió, sus dientes brillando bajo la luz de un relámpago lejano. «La escuché, papá, yo la encontré», exclamó, y Miguel lo levantó en un abrazo, riendo entre lágrimas. «Eres un héroe, pequeño», murmuró, su voz llena de orgullo. Los hombres ayudaron a Jorge a ponerse de pie, sosteniendo a Luna con cuidado mientras caminaban hacia la finca destrozada. El lodo cubría todo, el corral estaba en ruinas, pero en ese momento, nada de eso importaba. Luna estaba viva. Jorge la llevó dentro de la casa, su cuerpo temblando mientras la dejaba en una manta junto al fogón apagado. Pablito y Miguel siguieron, trayendo leña seca que habían guardado en un cobertizo. Encendieron el fuego con manos temblorosas, las llamas crepitando mientras el calor llenaba la habitación. Jorge se arrodilló junto a Luna, limpiando el barro de su pelaje con un trapo húmedo, sus manos suaves pero firmes. «Nunca más te pierdo», susurró, su voz quebrándose mientras acariciaba su cabeza. Luna abrió los ojos lentamente, el ámbar de su mirada brillando bajo la luz del fuego. Estaba débil, su cuerpo magullado y frío, pero viva. Su cola se movió, un leve golpe contra la manta, y Jorge sonrió por primera vez en esa noche interminable. Pablito se sentó a su lado, su chaqueta goteando sobre el suelo, y le ofreció un pedazo de pan que había sacado de su bolsillo. «Para que te pongas fuerte», dijo, su voz tímida pero cálida. Luna lo lamió débilmente, y el niño rió, sus ojos brillando con una alegría pura. Horas después, la tormenta se había reducido a un murmullo lejano, las nubes abriéndose para dejar pasar los primeros rayos de un amanecer pálido. Jorge, Pablito y Luna estaban juntos junto al fogón, el calor secando sus cuerpos empapados. Los vecinos habían vuelto al pueblo, prometiendo regresar para ayudar a reconstruir la finca. Miguel se quedó un rato más, mirando a su hijo y al hombre con una mezcla de orgullo y asombro. «Esta perra tiene un corazón de acero», dijo, y Jorge asintió, su mano descansando sobre la cabeza de Luna. «Y este niño también», respondió, mirando a Pablito con gratitud. Luna levantó la cabeza, sus orejas crispándose mientras miraba a Jorge y luego a Pablito. Gimió suavemente, un sonido lleno de vida, y apoyó el hocico en la mano de su dueño. Había estado enterrada viva, perdida en la tormenta, pero el amor de Jorge y el coraje de un niño la habían traído de vuelta. La colina estaba en ruinas, la finca destrozada, pero ese vínculo, ese eco de huellas, era más fuerte que cualquier tempestad. Y lo que pasó después, cuando el sol salió sobre el valle, fue un milagro que nadie olvidaría. Si esta historia te tocó el alma, suscríbete a Ecos de Huellas y comparte la valentía de Luna con el mundo. Porque incluso bajo la tierra, la lealtad de un perro puede romper cualquier barrera.